баштаар кижилерниң төөгүден чурту дижир, бурун шагдан көжээлерлиг Буурул кожуун, Барыын-Хемчик. Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Эне Тывам» деп дамчыдылгавыстың база ээлчеглиг үндүрүлгези онза часты манап алгаш, Тывавыстың бир кайгамчык кожууннарының бирээзи Барыын-Хемчик кожуунда база аалдап чедип келдивис. Ынчангаш болдунар шаа-биле черле шупту чүүлдеринге четтигерин кызыдар бис. Барган кижи мактап чанар, барысканчыг Барыын кожуун. Барыын-Хемчик кожуунга база кирип кээривиске-ле, чоннуң кончуг билири, чоннуң чогум сүзүглеп, чүдүп-даа чорууру доо ол даг бажында көстүп турар Үттүг-Хая деп кончуг ындыг Тывавыстың база бир ындыг тускай чурумалдыг ындыг чараш черинде база келгенивис ол. Ынчангаш ам кырынга анаа ындыг үнүп турар үнүш-дүжүтке кадак азар эвес, мында ам тускай кылып каан ындыг чүүлдер бар ам, анаа чамдык кижилер ам билбес эвес силер, кырында азып кааптар. Ынчангаш маңаа база кадакты аскаш, кырынче кылаштажып үнүптеривис ол. База элээн херии чер бо, ооң мурнунда база үнүп турган мен. Ынчангаш ам кырынга баргаш, бо кончуг чурумалдыг черниң төөгүлерин база чугаалаар бис. Ынчангаш кончуг чараш Үттүг-Хаяда келгенивис ол-дур. Чаа. Тывам чурту чараш, тывызыксыг оран, сыгыт хөөмей элдеп, сырындыртарырым, сыгыт-ла хөөмей элдеп, сырындыртарырым. Кызып кулайып, чааска чагдырып тургаш, Үттүг-Хаяда база мында келгенивис ол. Ынчангаш ам бо черниң төөгүлериниң дугайында ам тус черниң кижилери, бо Шекпээр чону, Барыын-Хемчик чону черле элээн аңгы-аңгы төөгүлерин чугаалап турар ийин але. Канчаар тывылганы, ханам бо чер ха-дуңмада ам чаан хат чылдар-биле, чүс-чүс чылдар-биле хадып тургаш, черле чымчак ындыг чугай дажы болгаш, ынчаан үттели берген деп-даа турар. Ам чамдык ындыг байдалдарда хем-далай бо хире бедик деңнелге турган, оон соонда ам ол эрии бо хире тургаш, эриинге ам чалгы каарга, далайның эрии-биле ынчаан үттели берген деп-даа ындыг талалар бар ийин але, ындыг төөгүлерниң аан. Ынчангаш ам бо черниң, ам тус черниң бо Барыын-Хемчик чонунуң чугаалаары-биле алырга, бо черниң эдээнге доо ол шынаага хем унунга, Хемчиктиң унунга база ындыг оолдуг кадай чурттап чораан. Оон соонда ам оглу бо кезек дагларга, бо кезек черлерге база ындыг аңнаар-меңнээр, элик-күлбүс, өрге тоолай дээш черле ам чаан аңнаар-меңнээр, бир аңнааш кээрге база ам магачыннар келген орган бодунуң аалынга. Ол магачын деп кижилер ам шаг-багы кээрге тыптып кээр дээр. Ол үеде база ам шаг-багы келген турган хевирлиг. Ындыг үеде кээрге ам кончуг аалынга кээрге пашты дүдүп алган, эттип алган турар болган. Оон соонда бичии оол халып кээрге, эттенчи дээш, ол оолду кый дей бээр орта, ол оолга ам чүрээн сунуп берген ийин але, бо чүректенчи дээш сунуп бээр орта, оон ам чүректи чүгле чиир дээш, ынчаан аксын ажыдып ызырар деп чыдыр орта, ол чүрек авазының үнү-биле чугааланы берген деп ындыг тоолчургу чугаалар ийин але, мифтер. Ол чүрек чугааланы бергештиң, мынчаан шуглангаш, «О, оглум» дээш чугааланы бээр орта, ам оол девидээш, ол чүректи октаарга, ол кезек черни ол чүрек от кылдыр хыпкаш, ол магачыннар-биле катай бо кезек даг девискээрни, кончуг ыяш-даштыг турган черни куруг тас кылдыр өрттеткеш, улаштыр ол чүрек чоруткаш, бо дагны өттүр кужа бээр орта, бо ындыг Үттүг-Хая тыптып келген. Оон соонда ол чүрек база улаштыр ынаар соңгу чүк азы мурнуу чүк дидир бе, ында улуг сылдыс болуп, хуулуп, ынаар үне берген. Чамдык болза билир улус ол сылдысты көөр болза, ындыг дүне ада кызып, көгерип, ынчаан өңүн солуп турар ындыг сылдыс бар дээр. Шак мындыг төөгүлер база бар. Ам ооң соонда аңгыда алырга, мээң ханы дыңнап турганым, бо Хемчик унунга кончуг үймээн болуп турар үеде, Алдан тургуннар үезинде бир Алдан тургуннарның бир ындыг хайгыылчы ыңай-бээр хараанып турар, бо талазынче, бо талазынче, доо ыя мына ажарга ындыы талазынче дээн хевирлиг ындыг хайгыыл чери, Алдан тургуннарның хайгыыл чери база турган деп, анаа ханы улустан, улус аразында чугаадан дыңнаан төөгүлерим мындыг. Ам ооң соонда бис ам кезек, бистиң ам кезек ындыг төөгүлээр кижилеривис кандыг-даа төөгүнү Чингис-Хаанга база кожа эдер мындыг төөгүлер база бар ийин але. Чингис-Хаанның бир кезек ындыг шерииниң турлагланып турган чери деп база ынчаан чугаалап турар ханам. Кижи ол шагда турган эвес. Ынчангаш ам аңгы-аңгы төөгүлер эңдерик болуп турар. Ынчангаш ам чогум бурун шагдан тура бо Үттүг-Хаяның ам улустуң чүдүп-тейлеп турганы база бар болуп турар ийин але. Чүл дээрге чамдык улустуң чугаалап турары-биле бо доо ол оруктан халдып орарга, бо Үттүг-Хаяның ынчаан өттүр көстү бээр чер, дээр актай көстү бээр. Оон Хемчик унунга доо ол ындынга ол шөлдерге сиген-саган кезип турган ашактар ам эртенги даң хаяазы бо талазындан үнүп келгеш, бо адарга ол үттен эртип келген хүннүң херелинге-даа чүдүп турган деп мындыг чугаалар бар. Ам ооң соонда СССР үезинде чогум улус чүдүвейн турган. 2000 чылдар эгезинден тура, мээң дыңнааным, 2000 чылдарның эгезинде-ле кончуг чүдүп-тейлеп эгелээн чер бо. Ам оон ханам чон аразында чугаалар хөй ийин але, кандыг-даа төөгүлер бар. Бистиң улуг Тываның баштайгы президентизи Шериг-оол Дизикович Ооржак, хүндүлүг даргавыс маңаа келгеш, бо Үттүг-Хаяның ол ындыг үдүн эртип, ынчаан сүзүглээн соонда улуг дүжүлгеже оруп, президенти дүжүлгезинге оруп, ынчаан саадай берген деп-даа ындыг чугаалар бар. Оон ам чонун хөөдер-ле ой. Сөөлүнде бо черни бээр үнеринден далдарааш үнмейн баргаш, ооң соонда дүжүлгезинден дүшкен деп-даа ындыг. Ам чон аразында чугаалар ийин але. Ынчангаш ам бо мындыг Үттүг-Хаяда келгенивис ол. Ам чогум кончуг чараш черивис ийин але, ам бир талазында кончуг мындыг чер барынга өөрүп, чоннуң чүдүп-тейлеп турарынга өөрүп турар бис. Ам бир талазында ол-ла чүдүп-тейлеп турар чонувустуң ам чурум талазынга чугаалаар чүүлдеривис кончуг хөй-дүр, черле эскерип турарга, бо күзеп-бодаан үзел-бодал куйнуң аксы дола берген деп турар чугаалар ийин але. Мында саазыннар, черле шуут бо мындыг машина-балгат. Оон ам бо талазынче көөрге ам, анаа ийе, ханам аңгы кадак азар черлер турган болза, кылып каар болза база ханам эки, доо адаанда кылып каан, мээң дем кадак азып чыдар черим ол-дур. Ам бо дириг үнүп турган үнүшке, ам бо дагны шуут колдуу шыва ала берген кадак көргер даан, ол чүң ам салыр эвес, үнүштү улаштыр өстүрбейн баар. Ам оон-даа ол кадыгара дем ол мыйгак хараганнар суг бо черде маа чедир үнүп кээр, чечектели бээр турган дээр. Ам мыйгак хараган безин чок, ам шупту кадак шыва ала берген. Ону ам ханам карачал улус ону улустуң чүдүп каан чүвезин адыра бээрге, база ханам айыылдыг-ла ыйнаан, черле бичии ындыг лама башкылар дээн бе, азы ындыг улус келгеш, ам ону арыглап аштап, чүвелээш шуптузун ам бо Шекпээрниң азы Барыынның бо школачылары азы коллективтери келгеш, чогум черле час санында аштаар, мында чабай эгезин аштап каан чүве дээр-дир. Ам ол хирезинде катап база бок шуут дола берген. Арай ындыг бок талазынга чурумувус кончуг-ла багай-дыр, чонум, ам чажырар эвес канчаар-ла ону. А мээң ооң мурнунда Сүт-Хөлге баргаш чугаалап турганым мындыг аан. Албан-биле мындыг саазын-суузунга бижиир ханам мен, мээң билип турарым, мен база черле чоокта чаа Индияга-даа чордум, черле анаа чаа черле кара чажымдан авам суглар-даа кончуг черле чүдүкчү улус чүве. Анаа лама башкылар-биле черле хөй чугаа-сооту-даа кылып чоруур мен. Чүл дээрге бо мындыг саазындан чогум чүве бүде бээрин мен билбес чордум. Хан анаа улустуң боттарынга эки кылдыр бодап алган күзели ирги деп бодаар чордум. Бо саазын тырыырга ам чүве чогум анаа ынчан бүтпес-ле болду бе? Саазын тырып тургаш, анаа бодап турган күзелдери бүдүп турар болуп турар. Саазында чүве чок аан. Ам Машина алгатты маңаа салырга-даа чүве, салып тургаш, бодап турган бодалы-биле мооң-биле чүве бүдүп турар. А бо машина-биле эвес. Ынчангаш мээң Сүт-Хөлге база чугаалап турдум. Каяа-даа барып чугаалаар кижи мен. Бир эвес машина күзээн кижи болза, кончуг үстүг, арыг-чигирлиг, ындыг соктаан далган бар боор шээй, ол ам база чугаалапкайн катаптап. Ол ындыг далган-биле келгеш, машина дүрзүзүн, азы чок болза бажың дүрзүзүн, диплом дүрзүзү-даа болгай-ла, ам диплом база күзээр-ле бис. Шак ындыг далган-биле кылгаш, бо чүгле куйнуң аскы-оор эвес, доо ол даштар, бо мынчаар шуптузун салгылап каар болза, ынчан ам бо оран-чурттуң бо хамык дириг амытаннары, куш, кымыскаяк черле шупту келгеш, ону чигеш, ынчан ханы ылап күзел бүдер деп билир чүве мен. Ол чемненип алган амылыг амытаннар ам каяа-ла багай бар-дыр, черле амырап өөрүп бар-дыр. Ол өөрээн сеткили-биле күзелдер бүдер чүве. Ам бо мону мынчап каарга чүве болбайн, машина алгатты салып каарга, бок-тур. Чер бойдусту хирлендирип турар ам чааш. Хүндүлүг чонувус база катап кыйгырып тур мен, черле бо мындыг кадакты доо ол адаанда баглаар ужурлуг черлерге баглаар. Бок-сакты мындыг чүве эвес, бо далган-биле, далган-биле ам девидзе даштып долу шей далган. Оон садып кылыр. Ам доо ол суг ыяштарывыс ана ол ам боглуп каар ыяштар-дыр ол. Ол кадакты чешпес болза. Ынчангаш ам кончуг төөгүлүг черлиг, чараш черлерлиг-дир бис ийин, ам боттарывыс үнелевейн чоруур бис аан. Ам мен чоокта чаа Индияның төвү Дели хоорайга четкеш көрдүм, шак мындыг боктаан. Ам бо мындыг чараш черивисти база мынчаар бокталдыр болган бис, көрүңер даан. Ынчангаш Барыын-Хемчик кожууннуң база бир, чүгле Барыын-Хемчик кожууннуң эвес, Тыва чуртувустуң база бир тускайлаң сүзүктээр черивис. Үттүг-Хаяда база келгенивис ол ам ынаар. Ам ол доо ынай кире бээр ындыг үттүг чарыы бар. Ынаар бак ийне эрттирбейн баар деп хам база. Ол ханам чоокта туттуп келген төөгүлер ыйнаан. Ам ол бичии чарыын чаан эртип аарга, чүл дээрге улустуң чугаалап турары-биле чаа төрүттүнген чаш уруг-ла дөмей ол ындыг арыг кылдыр арыгланы бээр деп турар, ындыг чүдүп турар улустуң чугаазы-биле. Мен ам ханам бо ынаар эртер бе, эртпес бе? Эртер болза эки-ле боор, ам ханам эртпес болза, билип аар силер, черле арай ишин оглу арай чоолуг эвес ийди деп. Дуглады чаа. Хууларга, шыналарга ёгаңаргай, ор чараш маңнаш кылар. Кадырак ээже андай-ла, я. Ол-дур кадап болду. Ол-дур, бээр эрттирип аар Элишейни бе? Ол-дур, сен кадап болду. Канчаан эртер чүвел, я? Даа ижекти кур суглар эрттирбейн баар. Ижек бажаан ужулдап турар хевирлиг. Ол, ол, олур я, олур. Ам ол-ла бичии иштин кош. Ай, эгим чак. Девиден аппай-дыр аа. Тудаар эттирген, я. Азаннык болбазын. Девиден аппаар-дыр ол-даа. Ам черле катап төрүттүнген-даа деп-тир. Бо хире үнүп келгеш, бо Үттүг-Хаяның шуут бо сыйырт кырынче үнмес болза кайын боор, база ыяда үнүп келдивис. Ам ол хире Үттүг-Хаяны база өдүп алган кижи, мында ханар эпчи аашлыг. Ынчалза-даа мында үнүп келдивис. Долгандыр көрүп көрүңер даан. Доо ол Аянгаты тайгалары, долгандыр көөрге, доо ол Үш-Мөңгүлек, Хемчик бажы, Улуг Бай-Тайга көстүп турар. Анаа чаа эскерип көрүп турарга, долгандыр меңгилиг улуг-улуг тайгалар хүрээленген Барыын-Хемчик кожууннуң база бир кончуг чараш бедик чери. Үттүг-Хаяда үнүп келгеш, кожуун бүрүзүнге четкеш, кандыг кончуг ындыг чараш, каас-байлак кижи тыва черге төрүттүнген-даа болза, карак-биле көрүп четпес. Бо суг болза ам чугай даштар довураан довурап, мына адыштап кээрге, алдын довурактыг. Тыва черивисте өгбелеривис ханы төп чорааш, биске, тыва чонунга база арттырып каан, көрбес силер бе ам чааш. Чер бүрүзүнге баргаш, кожуун бүрүзүнге баргаш болза, кончуг черле өөрүп, карак-кулаам-биле, сагыш-сеткилим-биле кончуг-ла өөрүүр чүве мен. Бо-даа мында келгеш база кончуг сеткилим көдүрлүп, өөрүп, кончуг-ла ындыг чараш черде төрүттүнген-дир бис, тыва чуртувуста. Ынчангаш ам бистиң эки чурттаарывыс, багай чурттаарывыс, сайзыраарывыс, сандараарывыс чүгле бодувустуң холувуста дийин. Ынчангаш ам чүгле сайзыралче. Чуртувус бар чей, арыг агаарывыс бар, тайгаларывыс бар-дыр, ам оон өске чүү херек? Ынчангаш Барыын-Хемчик кожууннуң улаштыр чараш черлеринче тырттырып чоруптувус, че. Чаа, бо Үттүг-Хаядан бадып келгеш, доо ол Үттүг-Хая база ол артымда көстүп тур, бадып келгеш, орукту кешкеш, оон оваа база бар. Оон соонда бо шала Хемчиктиң бо чартыынче кирип бадып кээривиске, ам бо хире Барыын-Хемчикке келгеш, кээривиске-ле ам Шекпээр сумузу боор. Шекпээр сумузунга келгеш ам, Тываның баштайгы президентизи, баштайгы болгаш сөөлгү дээр бе, президентизи Шериг-оол Дизижикович Ооржактың дугайында чугаалавас болза хоржок. Ынчангаш ол хүндүлүг улуг даргавыстың кезек төрүттүнген черлерин айтырары-биле бо чаңгыс чер чурттуу Шекпээр кижизи Ооржак Ажаан Дандар-ооловичини болза мында чалап эккеп алдывыс. Чаа, амыр-менди. Кончуг даргавыстың, Дизижиковичиниң болза төрүттүнген черинде келгенивис ол чей-ле. Ийе, бо Улуг-Хову-Аксыда болза Тываның болза бирги президентизи Шериг-оол Дизижикович Ооржактың болза төрүттүнген чери бо турар. Болза ол Хемчиктиң ол талазында болза Дулаан-Кара. А доо көстүп чыдар Дулаан-Кара, ийе, бо Хемчик шынаазы. Ооң соонда бо Курган-Шекпээр. Ол черлерге болза Шериг-оол Дизижиковичиниң болза өгбелери Тос-Кара Ооржактар болза ынчалдыр чурттап чораан. Чогум анаа ындыг улустан мен ам черле каяа-даа чоруур, кандыг-даа ашактар аразынга турар, оларның чугаазын дыңнаар, ындыг улуг улус чугаазын дыңнавас каай-дыр мен. Улустуң чугаазын дыңнап турар кончуг. Маа кайы совхозка, кончуг СССР үезинде даргалап ажылдап турган, совхоз даргазы кылдыр аан. Шекпээрге ажылдап турган. Шекпээрге ажылдап турган. Ол 5 чылга база ажылдап турган дээр-ле. 5 чылга база ажылдап турган, ийе. Ооң соонда ам бо ниити бо кожууннуң база даргазы кылдыр база ажылдап турган. Ийе, ийе, черле адаандан ынчан көдүрлүп үнүп келген болуп тур. Ийе, ооң соонда ол Чаа-Хөл дээш, улаштыр-ла ынчаар ажылдап чораан. Ол ажылдап турган үелеринде кончуг шыңгыы-ла турган дээр болзун черле. Каш шыңгыы турган, ийе, улуг үеде база. Ийе, база ындыг турган ийин, боду база черле шыңгыы турган болгаш, ол даргавыс база негелделиг, ажылга негелделиг турган. Шала тракторист эрлер, шала ижип ашкан-даа кээр, кээрге, гаражка шоочалап кааптар ийин дээр. Үнүп шыдавас кылдыр аан. Ооң соонда ам ол үениң ам негелдези ындыг-дыр-ла, ам совет үениң. Ол негелдезиниң күштүү ындыг турган бе, чамдык ханы ам кижи көрген эвес, чамдык улустуң чугаазын алырга, ажыл багай ажылдаан, азы чогул-ла болза ажыл хүнү өскен, азы ындыг улустарны шуут чаш шаклаптар-даа дег идээ. Ындыг, Ындыг ийе, чон аразында ындыг чугаа бар, ам херек кырында дыка кандыг турган-даа. Ийе, ам мындыг кижи көрген эвес-тир. Чүге Шериг-оол деп адай берген дээрге, Кызыл-Шериг аан ол ачазы, авазы аан ол иштиг тургаш, ол ачазы чыргакыже, улуг кош, шеригже кызыл кош чедирип чоруптар үеде авазының эъди аарты бергеш, ол божупкан. Ооң соонда ачазы кээрге, ол «Оолдуг болган сен, оолдуг болган сен» деп аажок өөрүп, шай кудуп, ол шай чажып, аажок өөрүп, байырлап турар болган. Ынчангаш ол шеригде кызыл кош үдеп турар үеде төрүттүнген болгаш, Шериг-оолду ынчалдыр адаан болуп турар. Солун төөгү-дүр ол. Ийе, дыка солун төөгүлүг. Ындыг-дыр, че, улаштыр ам Шекпээр сумузун таварааш, ам-даа тырттырар черлеривис эңдерик, ынчангаш Барыын-Хемчик кожууннуң чараш черлеринче улаштыр-ла. Мажалыңда турган чылгымның барын-чогун көрбедим. Баштаңдан кавын ула сөзүңнү баштак оюнун билбедим. Че, Барыын-Хемчик кожууннуң төвү Кызыл-Мажалык суурда болза ында чедип келгеш, ам бо черни Кызыл-Мажалык деп чүге адаанын, мажалык деп сөстүң утказын билбес, ам аныяктарывыс билбес чадавас, ынчангаш ам башкывыс Игорь башкыга таваржып келгеш, ам ооң тайылбырлап, черле ниити кезек бо төөгүлер дугайын черле айтырар дээш, бо чер чурттуг улуг башкывыс кижи боорга чедип келдивис. Чаа, эки турар-ла, Нян башкы. Ийе, амыр-менди. Анаа эвес чер-чуртувуста, Барыын-Хемчикте «Эне Тываның» деп каналдың улуг ажылдакчызы, бижикчизи Ишкин-оолу чалап келгенинге шуут канчаар-даа өөрүп, аажок өөрүп турар-дыр мен. Ынчаарга ам бо черниң ам, тус черниң чурттакчы чонунуң ам бир ырлаар ырызы-даа бар. Барыын кожуун барган сен бе, мажалыктар ортузунда, мажалыкка четкен сен бе, Барыын кожуун төвү чүве деп ынча ырлап-даа турар чүве. Шынап-ла ам ынчангаш чаан алгаш көөрге ам, бистиң ам бо Барыын-Хемчиктиң ам төвү бо Кызыл-Мажалык, ам бо кырында үнүп келген турар бо мажалыывыс. Кызыл мажалыывыстың кырында үнүп келген. Кызыл мажалыывыста үнүп келген бис. Шынап-ла мажалыктар ортузунда деп турар дээрге ам, шынап-ла долгандыр болза, бүдүн бо бистиң бо суурувустуң болза долгандыр куруг мажалык чер бо. Дуу үстүүнден эгелээр болза ам, Адыр-Мажалык, оон ындындан аа бичии Эрбалыг оруунче байдалда Шөлде-Мажалык дээр, оон бо бээрлээрге Ак-Мажалык, оон мынча ынаа көөрге бичии карарып чыдар Кара-Мажалык бар. Оон ийи бо чыдып турар бо Көк-Мажалык дээр, оон чамдык улус ам Ата-Дей-даа деп чугаалап турар. А, бо ыяш аразында-даа? Ийе, бо Көк-Мажалык база көксүмээ көстүп чыдар. Ийе, ийе. Бо мындыг-ла мажалыктар ортузунда анаа эвес оран-дыр ийин бо. Ам ону ам шынап-ла ам чугаалаан ам мажалык деп чугаалап турар, ам дагны ам даг дээр, тайганы тайга дээр, ам мажалык дээрге ынчаан-дыр болза, тутчуп алган турар даг ышкаш эвес, анаа хову черден бичии хөкпей үнүп келген, дөң дээрге дөң база эвес. Дөңден улуг-даа. Дөңден улуг чыдар, чыдар анаа ындыг мажаалай адыга дөмейзиг болганы-биле мажалык деп ынчаан-дыр улустар болза адап. Ам бо өң-чүзүн аайы-биле, овур-хевириниң аайы-биле болза мажалык деп чугаалап, оон кезек-кезек ам бо суурувус, бо чиге бо Кызыл-Мажалыктың мурнуу талазында мынчаан-дыр туттунганы-биле ам бо суурнуң адын болза ам Барыын кожууннуң төвүн Кызыл-Мажалык деп адаар мындыг чүве ийин бо. Ам бо Кызыл-Мажалык, оон соонда чүү ийик? Ийе, ам ынаар. Кандыг строй ийик? Доо ынаар бо тутчу берген Мелиострой дээр, оон бичии өскээрге Барлык сумузу, доо ынаар ам ол шаанда болза ам эрги ады Алдын-Булак дээр, ам болза ам Аксы-Барлык, ынаар ам үчелей бээрге ам Эрги-Барлык, оон бо Аянгаты, Бижиктиг-Хая, ол Шекпээр сумузу дээш, Барыын-Хемчик кожуун дээрге ам бир солун чүвези, анаа бодум черим-чуртум төөгүзүн кончуг сонуургаар кижи мен бодум хууда. Ам бо черге чурттап чораан кижилерниң ам ажыл-херээ, төөгүде изин арттырып каан чүүлдеринде бир дугаар деп чүүлдер болза ам кожумактар хөй болуп турар ийин, дег солун чези. Ынчаарга ам бо Кызыл-Мажалыктың бо ынаар соңгу талазынче алгаш чугаалаар болза ам, ында болза мын дээр кончуг Ак деп чер бар. Ак-Хемниң агып баткан Улуг-Ак, Муңгаш-Ак дээш, шак ол черлерге хүрээ турган, Алды-Кара суг бажынга деп черге хүрээ турган, ол хүрээден үнген, укталып үнген ам Тываның төөгүзүнде болза ам бир дугаар тыва бижикти үндезилеп чогааткан башкы Монгуш Лопсан-Чимит Шокар Чүлдүм-оол деп кижи 1888 чылда аңаа төрүттүнген болуп турар. 888 чылда. Ийе, 888 чылда төрүттүнген. Оон алызында барып, Үстүү-Хүрээге барып, ажылдап, Буян-Бадыргының бодунуң ам угууда башкызы бооп ажылдап чораан, төөгүде кончуг изин арттырган. База-ла ол-ла черден ам Тываның ам чогаалчыларының аразынче кирип чыдар Салим Сазыгович Сүрүң-оол база-ла ол-ла чурттуг. Анда Ак чурттуг, да? База Ак чурттуг. Анда бижип каан бодунуң ындыг шүлүктерин база анда берип аар бар. Ооң ында база бижип каан: «Ылым-чылым кандыг көк-көк тайгалар аразынга, хөлегелерниң тайгалар эдээнге төрүттүнген мен» деп. Ол база ол чер чурттуг. Оон шала бээрлеп кээрге, чогум алыс чери чурттуг. Үстүү-Алаштан деп турар. Ындыг-даа болза, сөөлүнде ам ат-сураа алгый берген. Кончуг төөгүде бир кижи, Непчи Бедегеге мал-маганны канчаар-даа аажок чоруп чораан Самдоргожа деп кижиниң база чурту ол чер бо. Оон соондан бо бээрлеп кээрге, ынаар база бир суму дем чугаалаан, Хөнделең деп суму. Ол сумуга болза каан дээрге ам Тываның кончуг улуг Ада-чурттуң дайынынга маадыр атты четкен Хомушку Чүргүй-оол, бистиң ам өгбевис база ол аңаа төрүттүнген, Көктүг-Шыктыг Хөнделеңим деп турар чер, сумувус база анда. Ооң сөөлүнде чуртталгазын, сөөлүн чурттап каан чери доо Тес-Хемниң Берт-Дагы. Ийе, ол ам ол өг-бүлезиниң аайы-биле дээр бе, өөнүң ишти, оон дээр орта ханам. Оон мынчаандыр ам чоруп каарга ам, дем ам кеткаш көрген чер ам ол ам Тываның база бир дугаар ам президентизи Ооржак Шериг-оол Дигдижикович, база бистиң ам өгбевистиң база чери ол Шекпээр, ынаар. Ам бо бээр улай ам чиге мурнуу чүгүнче көргүзүп чугаалаар болза ам дээрге ам, шынап-ла ам төөгүде ам хүн ноян Монгуш Буян-Бадыргы өгбевистиң ам чурту бо-ла-дыр, бо Аянгаты деп чер. Аянгаты дем Номчула деп чылгычыдан кылыштың оглу болуп төрүттүнген. Ийе, ында ындыг. Ол шуут ам ол төөгүнү ам төөгүге чиг шала ындыг хуулгаазын ындыг төөгүлер мен албан-биле база чыып дыңнап, улустан база ынчаар дыңнап бижип алган кижи мен. Буян-Бадыргының ат-сывы үнүп кээп, ооң дугайында чоруп эгелээн соонда ам чаа ам Аянгатыны барып, ооң төрүттүнген туткан черин ам барып көрүптер болза эки-дир бе черле? Ийе, ам аңаа четкеш, чүге ам Аянгаты деп адааны, ол черниң чогум черле анаа-айыс онзагайларын чугаалажып, ам Буян-Бадыргының дугайында бичии солун төөгүлерни, ужуражыларны аңаа барып чугаалажыр болза эки. Чаа, чаа. Ийе. Че, Аянгатыже хап турар-ла, бистиң мурнувуста бо көстүп чыдар Кызыл-Мажалык, Барыын-Хемчик кожууннуң база төвү чер бо-дур бо, чаа. Дем болза доо ол Кызыл-Мажалыкка Буян-Бадыргы ноянывыстың дугайында хөөрешкеш, дорт-ла келгеш, Аянгатыда келгенивис ол. Мен бодум мында Аянгатыда бир дугаар кээп тур мен чогум. Бижиктиг-Хая четкен дээрден башка бээрлеп көрбээн кижи мен. Кончуг-ла ындыг тайга эдээ, кончуг чараш черде турар ындыг суму-дур. Буян-Бадыргы ноянның болза тураскаалын салган, ынчангаш ам ооң төөгүзү, бо черге хамаарылгазы дээш черле ооң дугайында тайылбырлап бээрин көрүп көрүңерем. База бир чараш Тываның бир булуңу Аянгаты деп черде чедип келгенивис. Бо шак бо чер ам, чүге ам ону Аянгаты деп ынчаар адап каан дээрге, мээң ам дыңнааным, билгеним чогум-на болза бо Аянгаты хем дээр. Ам шын утказы болза кандыг дээрге, чаңныктыг хем дээр болуп турар. Чүге дизе бо бир шагда маңаа база моолдар чурттап, турумчуп турган, а моолдарның боттарының болза ам чүдүлге чүүлү-биле болза мындыг дээрге, көк дээрге чүдүүр, кончуг кудай дээрден кончуг коргар улус болуп турар. Ийе, теңгер. Ийе, ол димирээшкин, чаңныктан шуут ат болган коргар. Ынчангаш маңаа чурттап, турумчуп чадап кааш, бо черни болза кончуг чаңныктыг чер деп. А моолдап болза ам чаңнык дээрде аяң дээр болуп турар. Ынчангаш бо черни ынчалдыр болза кончуг чаңныктыг хем деп адаар. Бо мындыг черге болза ам улустуң ам чугаазы, шаг-төөгүден бодумнуң сонуургалым-биле база дилеп-шимчеп, шимчеп келиримге, ам кончуг чүрек-кир, коргуш чок кижилер маңаа төрүттүнер деп чугаалап турар. Ам бо кончуг улуг өгбевис Буян-Бадыргы, Хүннү ноян Буян-Бадыргының база төрүттүнген чери бо-ла ам бо Аянгаты хем ишти. Ынаар база тускай төрүттүнген черинде база ындыг бижикти кылып каан че, ындыг демдеглеп салып каан, төрүттүнген чери. Ийе, ынаар тайга иштинде база моон элээн халдыр. Ол ындыг черде төрүттүнген, ам ол ам шынап-ла Номчула деп чылгычы кижиниң өг-бүлезинге төрүттүнген. Ам төөгүде ынчаар бижип турары-биле, мээң ам дыңнааным болза кандыг дээрге, Үстүү-Хүрээге башкыларның кончуг чугаалаары-биле, чүдүлгелиг Кырган-авайдан дыңнаан кижи-дир мен але. Ол Кырган-авайның ам чугаазы-биле болза, харын ам Хайдып ноян чогум боду оолдуг турган-даа болза, ол оглу арай кадыының аайы-биле чүве кандай арай херээлиг турган деп чугаалап турар. Ынчаарга болза ам дээрге. Ам чогум төөгүде оол чок деп бижип турар-ла бе? Ындыг улустар ынчаар бижип турар чүве база бар. Ам оглу бар деп бижип турар улустар база бар. Ам мээң ам билгеним Севээн деп ындыг оолдуг турган деп турар. Ам ону ам чурт баштаар кончуг ындыг кижи херек деп, кончуг улуг башкыларже кирип, Богда Эвен башкыже киргештиң, дилег кылган дээр. Богда Эвен башкы 3 чылдың дургузунда ном номчуп тургаштың, кончуг кижилерни болза төрүттүнер кылдыр ам ном хураап, ынчап тейлеп чүдүп тургаш болза, чалаар дээн. Ооң соонда ам Хайдып ноян Үстүү-Хүрээниң иштинде 3 чыл иштинде ном номчуп тургаш, ам им-демдекти бодуң көрүп кааптар сен дээрге, бир кадык кежээ 15 чаазында үнүп келгеш, ынаар ай дээрже көрүп орарга, шуут Үстүү-Хүрээниң кырындан дорт алдын херелдер үнгеш, алдын өңнүг эрзир үнгеш, Үстүү-Хүрээни үш долгангаш, Аянгаты углай хонуп бадып барган деп, мен ол төөгүнү болза кандыг дээрге, ол Хөндерге чурттуг бир Кырган-авайдан дыңнаан мен. Ынчалдыр болза кандыг дээрге, анаа демдек бо-дур бо дээштиң, хамык ам арал-быттызын салып, ынаар ам чоргузарга, ында болза кандыг дээрге, чаш-оол төрүттүнген дээн. Барып дораан четкен, четкештиң болза кандыг дээрге, ол Номчула деп бо чылгычы кижиниң болза кандыг дээрге, ам оглу бооп, ону ам азыраар кижи мен, меңээ бер дээштиң, кончуг өргүл-сөңнүг суй-белекти четкеш, баргаш, ынчалдыр болза чалап, ооң соонда ам Хайдып үгер даан, ам Даа кожууннуң кончуг улуг нояны ынчалдыр болза азырап, кончуг эртем-билиге болза чедирип, төвүт дыл, орус дылды өөредип, шажын философиязынга, ам Кенин Лопсанның улуг өгбевистиң бижип каан ам төөгүлеринде бажың шажын эртемниг турган, Үстүү-Хүрээниң ам өөредиг эртемин база төндүр өөренген дээр, Үлегер Далай деп кончуг судурну болза кандыг дээрге, шуут шээжи турган дээр. Черле ынчаш орус дылга Рейхлов деп кижини чалап өөредип, моол дылга болза Уржуп-Тогу деп башкыны албан-биле чалап, өгнү тип, ынчалдыр болза өөредип, чурт баштаар кижи кылдыр деп, албан-биле ынчалдыр болза кижизиткен, кончуг анаа эвес кижи-дир бо. Арын безин саваңнап чуур турган деп, мендилежип холун тударга, кайда-даа ажык кылбас, кончуг чымчак холдуг кижи деп. Хайдып үгер даанының ам азыранды оглу-даа болза, кончуг улуг ындыг тускай белеткел-биле эртем-билиини четкеш, 16 харлыында Хайдып үгер даан ноянның ам дүжүлгезинге олурупкан болгай ам, шак ындыг ам төөгү, ам төвүттүң ам Далай башкы-биле бир дөмей база көңгүс 16 харлыында Далай башкы база чурт баштыңы бооп, төвүттүң база ам шажын болгаш төре-херээн катай хаара башкара берген. Ол ооң-биле бир дөмей Буян-Бадыргы база-ла ынчалдыр болза чуртту баштап, алызында ам Тыва чери улустуң келир үези дээш, кандыг чидиг айтырыгларда, кончуг ындыг төөгүде болза, орустап болза переломный дээр ындыг берге үеде бо талазынче чайгылып, бо талазындан манчы кыдат ам-даа бисти салыксавайн, ындыг-мындыг деп, моолдар база биске качыр силер, бистиң силер деп турда, улуг ам ол ам база ам даайы боор, чүү дээр ол, акызы боор Чамзы хамгынның айтыышкыны-биле Улуг Орчуктуң көрдүнген, ынчангаштың болза орустарга база качып, ам бо хүнде Буян-Бадыргының ам ачы-хаяа-биле бистер ам аңгы Тыва Республика бооп, 17 дугаар регион бооп чоруурувус ам бо улуг өгбевистиң ам кылган бурунгаар көрүштери-дир ийин. Мында Аянгаты сумузунда база кончуг шүлүк дээрлер бар, интернетке-даа көрген чадавас боор силер. Мөгендай, фамилияң кандыг, оглум? Күжүгет. Күжүгет Мөгендай. Чаа, силерге база чаа шүлүктептер дээн-дир, чаа. Содагланып үнмес-даа бол, содак-судааң сырып чор. Чүгүрүктү мунмас-даа бол, чүген-кымчың баглап чор. Аңчы-малчын эвес-даа бол, атка-сынга чажың өргүң, эзир-караң чок-даа бол, эзер-чонааң дерип чор. Даалың-арбаң чок-даа бол, давак иштин үжелеп чор. Дараа арбай чок-даа бол, дайзын дег болур чорба. Боду бичии-даа ол шүлүктүң утказы шуут серьёзно. Че, чорулам, че. Че, бо Аянгаты сумузундан элээн бээр тайга углай халдып кээривиске, мында бурунгу түрк көжээ бар, мында шала ийлени берген. Бо мында келдивис, ынчангаш ам мону тайылбырлап бээри-биле Биче-оол Салчакович Майны башкывыс база мында катай келген. Ынчангаш болза бо кайы үениң, кандыг чоннарның, бистиң өгбелеривис-ле ыйнаан харын ам, өске кижи кайда боор? Доорлу өгбелеривис боор. Бурунгу түрк 6, 7, 8 вектерниң бистиң өгбелеривистиң арттырып каан тураскаалдары болуп турар. Ынчангаш бөгүн ам шынап-ла силерниң ачы-дузаңар-биле база бир археологтуг ажыдыышкын кылган деп мынчаар бодаар кижи-дир мен. Чүге дээрге мооң мурнунда бо Тываның төөгүлүг тураскаалдыг черлериниң даңзызынче кирбээн деп иштимден чаал бодап тур мен. Ынчангаш ам бо дайынчы бистиң бо бурунгу түрк өгбелеривис боттары хаяда бижимелдерлиг, түрк бижимелдерлиг. Ынчан шак мындыг бижимелдер болза Моолдуң девискээринде Күлтегинге улуг биче бижиктер. А бо кончуг мээң тайга-сыннарывыстың эдээнде бистиң өгбелеривис боттарының тураскаалдарын арттырып кааны база элдептиг. Эр кижи чок апаарда, ол кижиниң ам мага-бодун чамдык таварылгаларда от-биле өрттедип, ынчалаан ушуп-даа турган чүве бар. Тайылбырлап турар эртемденнерниң, а бо чыскаалып алган бал-бал деп турар даштарын чамдык эртемденнер бо шериг кижиниң ынча кижини өлүрген деп база ынчап санап турар. А чамдык эртемденнер бо кижини ажаап келген кижилерниң саны-биле ол аъдының баглаажы база болбушаан, мен ол чүвеге киришкен мен дээш, шак мынчалдыр чыскаап каан мындыг тураскаалдар бооп кээр. Ам бо көжээвистиң анаа чаан ап кээрге, арны-бажын сиилип каан бөрттүг ындыг-дыр бе? Ийе, мен ынчаар бодап тур мен, ийе. Көжээлер көрүп эгелээн соовустан, Бижиктиг-Хаяның улуг көжээзин барып сонуургаар-дыр бис бе? Ийе, ындыг. Ийе. Хөй-ле кижилерниң база кээп, кулаанга сымыранып, чүдүп-сүзүглеп турар апарган ындыг кижи көжээвисте келгенивис ол. Кижи көжээ бурунгу түрк өгбелеривистиң 6-8 вектерде, чүс чылдарда тургузуп каан мындыг тураскаалы боор чүве. Ынчангаш ам 19 вектиң төнчүзүнде, 1881 чылда Хемчик баштап, Даг Алтай орук айтыкчылары-биле орус эртемден Адрианов деп кижи бир-ле дугаарында археология эртеминге чырыдып бижээн кижи ол бооп турар. Ынчан кээрге ол үениң бистиң өгбелеривис тывалар Чингис-хаан деп ынчаар адап, чүдүп, мынчаап тейлеп турар болган. Ынчан ол үениң тывалар ам бо Чингис-хаанның тураскаалы, Чингис-хаанның ам бугалары болза бо долгандыр турар суг-аттыг черлер болза Чиңгис-Хаанның бугалары бооп турар, тараа тарыыр. Оон Чиңгис-Хаанның демир эзилдир биске чепсек-херексел кылыры-биле база Улуг Аянгаты, Биче Аянгаты ынчалдыр бисти өөредип каан деп, мынчалдыр чүдүп тейлеп турар болгай. Чиңгис-Хаан ам салчап турган ол шейле. Ийе, салчап турган ол болуп турар. Ынчангаш ам бо чүвени ол эртемденниң бижип каанында болза Чиңгис-Хаан деп, мынчаар Чиңгис-Хаанның тураскаалы деп мынчаар алып турар. Ам чогум ол бурунгу түрк деп кымнар шинчилээн болду? Ам ол чүвени база-ла бо Тывага кээп чораан археолог эртемденнер, чижээлээрге, Севьян Израилевич Вайнштейн дээр бистиң тыва төөгүвүстү бижип каан эртемден болза, база-ла түрк үениң тураскаалдарындан ол курлары бар болуп турар. Эр кижиниң болза үш каазы чоруур деп. Бир дугаарында бөргү, ийи дугаарында куру, үш дугаарында мидии деп. Ынчангаш мында болза ол кур, шак ындыг курларны болза, түрк курларны Севьян Израилевич Вайнштейн бодунуң номунда кончуг таптыг чырыдып бижээн кижи болуп турар. Бо көрүңер даан, мында куру болза мындыг, шак мындыг тергелерлиг. Бо талазында дөрт терге, ында талазында база дөрт терге. Ынчангаш мында ол кижиниң эрге-дужаалын көргүскен болуп турар. Ам түрк үениң ол курларын болза базырыктардан тыпканы-биле ам бо чүве дүгжүп турар. Ол чок апарган шериг кижиге тураскаадып кылган мындыг бурун шагның түрк үениң. Доңга тудуп алган турар де. Ийе, доңга тудуп алган турар, ам ол база бир онзагай, ийи холунда. Ам ону ам чүнү илередип турар дээрге, ханам база-ла ак чем-биле холбашкан тыва улустуң, ол үениң улустары болза бе хымызы, ак чем, хүн үнер чүкте көрүнген кылдыр ынчаар тураскаадып салган бооп турар. Оон ыңай ам мында ам сегел салы, мен ам бо адаанда бо салын болза, мен ам бир адаарын, тывалап адаарын ам сагынмайн тур мен, ону. Ийе, эрин адаанда салын аңгылай онзагайлап каан болуп тур. Оон ыңай ам бо ылаңгыя ам ол кижи шериг баштыңчызы кижи чок апаарда, ону ам албан-биле ол дашты дилеп тып чорааш, даш чонукчу кижиге болза ол кижиниң овур-хевирин ынчалдыр соктап каан болуп турар. Көрдүңер бе, бурунгу өгбелеривис безин сегел салды, эрин салды эдилеп чораан. Ам бо менче хөй-ле кижи бижиир, Салчак-оолович. Сен ол салың чүлү, тывалар сал чок чораан чүү хөө деп-ле-даа. Ийе, ийе. Ам бо бурунгу өгбелеривистен өрү салдыг турган чей. Ындыг, ындыг. Ийе. Кежик салы дээн дээш болду. А, ийе, ийе, кежик салы, кежик салы. Эрин адаанда кежик салы. Ынчангаш ам бурунгу түрк тураскаалдарда ам кежик салындан эгелээш ам кулактарында сыргаларлыг база кылдыр. Ол чүвени бис ам ол чарыкта көжээлиг улуг хову деп, Шивээлиг даавыстың чанында улуг ховуда болза ам чеди хире мындыг даш көжээлер бар. Ам ынай баар бис деп. Ынаар баар бис ам, чүге дээрге бистиң бо тураскаалдарывыс боттарының бурун шагда турар чери-биле кончуг үнелиг болуп турар. Чүге дээрге долгандыр турар бойдузу-биле ол шагда мону анаа-ла тургузуп калбаан, тускай ёзулал кылып тургаш, кылып каан болуп турар. Ынчангаш ам бо кижи көжээвисти болза ындыг кыдаттар бажын өрүүр улустар деп, косоплеттер деп база ынчаар адап турар. Бо. Ийе, ынчангаш ам мында чажын көрүңер даан, бо мында бо бичии өрүп каан болуп турар бо. Кежеге деп. Кежеге ынчан турган, ийе, кежеге ынчалза-даа кежегелиг чүве ам бо кыдат чүве деп боозун дөңгерертир тас шүлүп-шүлүп, чаш кежегезин арттырып турган болза, мында бо даш көжээвис шуут бо улуг мага болду. Ана бо чаш бо кыдыг. Чажын, ийе, муну чүлүвес турган да. Ийе, чүлүвес, ынчалдыр өрүп аар кылдыр мында көргүскен. Ам-даа көжээлер дугайында чугаалавыс. Уламчылаар. Уламчылаар бис. Ынчангаш мен чи самыраан анча ам черле кижи күзелдиг-ле болгай. Адырам. Мээң күзелдерим хөйнү-ле ам, оода бир ийизин. Бирээзин бо талазынга, бирээзин бо талазынга. Чаа, ам Салчак-оочу акывыс-биле ам Хемчиктиң бо чартыындан келген. Дем болза дем ол. Ийе, Бижиктиг-Хая, доо ол Аянгатының улуг көжээлерин көрүп турган болзувусса, ам бо талазындан Бай-Тайга өскээр ол оруктуң кыдыында, Улуг-Хову деп черде, Шивээлиг дагның эдээнде база-ла дүүнгү ышкаш шак мындыг бурунгу түрк көжээ ыйнаан база. Ындыг, ындыг. Борбак бажының аалдар аразынга чоруп турда, бир-эки черивиске эки каан чыдар. Бо шериг кижиниң база оң чарыкы кулаанда сыргалыг база бооп тур. Ынчалдыр ам, ынчангаш ам бо база дүүнгү ышкаш дуу ол Балбаалы деп археология эртеминде бо даш көжээлерин чаап турар, бичии оолдары даш көжээлер деп бир чыскаалап ашырып, хүн үнер чүкте-ле углангаш-ла, мындыг бурунгу түрк үениң ёзулалы болуп турар. Бо көжээниң ам ынаар бурнуу чарыында ам Шивээлиг даг деп даг айтырдыңар ам, ону чүге Шивээлиг дээн? Ам бо база бистиң Тывавыста база бир онзагай ыдыктыг дагларның бирээзи. Чүге дээрге мону чүге Шивээлиг деп адаар дээрге, кырында ам хайгаарал, бурунгу шериглер хайгаарал кылып турган бараан караар ындыг чери ирги бе деп ынчаар бодап турар бис. Ында шивээ бар деп. Ийе, ынчап кээрге 1 метр чартык хире дашты ол дагның бедик тырыкызының аайы-биле ынча тырткандыр чыып каан. Та оңгузу бооп турар, ол дайынчы бурунгу шериглерниң, ооң соонда ооң-биле чергелештир ында бурунгу дайынчы тергелер чуруу база бар болуп турар. Барыын-Хемчик кожууннуң Бижиктиг-Хая сумузун чүге ынчалдыр адаан? Ону ам көрген, кээп чораан кижилер болза ам шупту билир, ында болза ам хаяларда бурунгу өгбелеривистен келген улуг хөй бижиктери хөйү-биле сиилбиттинген. Ону болза ам бурунгу түрк, уйгур дээш бо-ла өгбелеривис бижип чораан. Эң-не бурунгу болгаш эң-не эрги бижиктер болза ам эртемденнерниң шинчилеп турары-биле, ону болза ам бурунгу түрк, уйгур дээш бо-ла өгбелеривис бижип чораан. Оон бээр-ле ам хире-хире болгаш-ла ол кончуг шынаа черге чурттап чораан көшкүн чонувус вектер болгаш-даа бижип турган бижиктер бар, чоокку үелерниң-даа бижиктери бар дээн хевирлиг. Ол черле ындыг улустуң бижиттинер, өгбелерниң черле шагдан шагже бижиттинип чораан ындыг хаялары болуп турар ийин але. Ында болза ам көшкүн чоннуң амыдыралы, көжүп турар сарлыктар ийик бе азы хайнактар ийик бе, ындыг чүдүртүнүп алган көжү үезиниң-даа чуруктары бар. Аң-мең, бугалар, те-чуңма, сыын, мыйгак дээн хевирлиг аңгы-аңгы чуруктар, бижиктерни болза ам шупту көрүп тур бис. Оон аңгыда кончуг улуг куш бар-дыр бо, дас хевирлиг, ам бир-ле чоннуң азы бир-ле аймактың ылгавыр демдээ ийик бе, база харын ам тускай кылдыр чуруп каан ындыг куш. Оон аңгыда бо талазында девиирлиг кылдыр кылып каан ындыг хаяда болза ам кара будук-биле бижээн бижиктерни көрүп тур бис. Ында болза ам эрги моол бижик, төвүт бижик, кыдат бижик дээн хевирлиг черле үш-дөрт аңгы дылда болза бижээн бижиктер бо. Ону болза 2003 чылда япон бурунгу бижиктер шинчилээр эртемден Тэцу Мацумото деп кижи болза Барыын-Хемчикке келгеш, албан-биле бо бижиктерни шинчилээн турган. Ол бижиктерниң ам кыдат дылда бижээн чүүлүн болза очулдуруп шенеп турган ийин але. Ында болза ам бижээни база сарыг шажынның дугайында бижээн чүүлдер база бар. Оон аңгыда ол үедегиниң, 14 чылда үедегиниң болза кыдат эргелиг кижизи, харын ам чиновник дээр ийин але орустаарга болза, шак ындыг кижи-биле тус черниң ол Бижиктиг-Хая девискээри, ол шынаага чурттап турган, ол черни чагырып турган ноян ийик бе, харын ындыг кижиниң база ужуражылгазының дугайында бижээн бижик бооп турар. Оон аңгыда бо девииринде дээш эле хөй-ле ындыг сарыг шажынның бижимелдерин бижээш, ооң кырында болза ам төвүт бижик-биле Ом мани падме хумну бижээш, дөрт холдуг херээжен ындыг бурганны кончуг чараш кылдыр чуруп бижип каан. Ол ам та кандыг будук-биле бижип турган, ол 14 вектен тура амдыгаа дээр бала албайн турар. Ынчангаш ам ону эки көөр дээр болза ам, ону аштап чода бербейн, чүгле суг-биле өттүрүпкеш, көрүптер болза ам, көстүп кээр. Ам ынчангаш ам көрүп тур силер, бурунгу түрк үелерден эгелээш, 14 вектен, оон аңгы-аңгы вектерде бижип, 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 ам бо чаа шагның СССР үезиниң бижиктери база эгелей берген, черле дозу-дазы-биле-даа бижип турар бижиктер бар, чаа шагның-даа бижиктери бар, черле ынчангаш үе-дүптен, өгбелерден эгелээш, биске чедир, черле харын кижи бүрүзүнүң бижиттинискээр, бир-ле чүве арттырыксаар ындыг бижиктиг хаязы бооп турар-дыр. чылар, ховискалче агитатор, хуралдаңга сургакчылар, ховискалче агитатор. Бо келгеш, Алаш-Хемни эрткеш, улуг аар-дажар, перевал чана оштаарга база келгеш, Ак-Унну ынчааш кирер. Анаа бо Хемчик чоннуң, бо чоокку кожууннарның база чону ам эки билир дийин бо черни. Мында улуг орук, ниити бо черниң Абазалап, Абакан, доо соңгаар Саян артынче ажар орук ол. Мону база ам кончуг чоннуң улуг чоон оруу болуп турар ийин але. Тываның ам бир талазындан доо ол Кызыл-Даш, Бии-Хем, доо Шивилиглеп бир ажар орук ол, ийи дугаар орук бо. Ам оон өске оруувус чок-ла болгай. Ийи соңгаар ажар оруувустуң бирээзи мында чыдар. Ам кончуг, ам төөгүге турган черлер 90 чылдарда маа бо ак иштинге рэкет деп-даа чүвеге таваржып турган, бо барааннаан-сарааннаан турзам дөмей турган төөгү шей база. Бо Ак-Хемниң унун дургаар черле база малчын аалдар, саарлык-сурлук канчалдыр чүү-даа бар. Ам бо мында база бижиттингени Салим Сазыг-оолович Сүрүң-оолга база тураскааткан, бо черниң чогаалчызы, маа төрүттүнген чогаалчы боорга, мында аңаа база тураскаадып, төргүл-төрел чону болгаш чоок кижилери, арт кырында база ооң ындыг шүлүк эвилиг одуруглары болгаш аңаа тураскаадып, мындыг тураскаалды кылган болуп турар ийин але. Оон аңгыда бо талазында улуг оваа, доо талазында дайынчыларывыс, 41 чылдың эки турачылар, шет, чот деп база мындыг алышкылар, дайынчыларга тураскааткан тураскаал база бо талазында. Ак, улуг актың унну чаттыла берген чыдар, мында хараар чедерзем харап турар. Ам демги-ле сонуургаан ол барыын-на тырттырып эгелээр дээш-ле сонуургап эгелээн чүве ол Самдар-Кожай деп ындыг төөгүлүг кижи чораан дээр. Ооң төөгүзүн ам эдегейниң шык чанынга туруп алгаш, хөөрежир болган бис ам. Кандыг ол кижи черле, чүү кижи чораан, канчап Самдар-Кожай болу берген, кандыг төөгүлер бар? Ийе, бо Самдар-Кожай дээрге ам бистиң ам бо тус черниң, ам Барыын-Хемчиктиң база бир онзагай бир төөгүлүг, анаа угаан-биле чамдыкта кижи дыңнаарга, хуулгаазын-даа ышкаш ындыг допчу намдарын арттырып каан бир ындыг улуг өгбе болуп турар. Ол кижи ам сөстүң ады безин ам Самдар-Кожай дээр, бо ийи сөс безин бот-боттарынга удур де. Самдар дээр сактырга-ла ам ядыы, түреңги-даа ышкаш кылдыр көстүп тур. Ол хирезинде Кожай база деп, Кожай база деп чоруп турар. Ам ол ынчап кээрге бо ийи сөс элээ бодулашты-ла, ол кижиниң ам амыдырал-чуртталгазында арттырып каан төөгүзүн, изин база тода илередип турар болуп турар. Ынчаарга ам мээң дыңнааным, а бо улустардан черле база сонуургап, ынчап айтыртынып чорааным, билгеним-биле болза аан дээрге, шынап-ла бо эдегейге чурттап чораан кончуг кожай кижи болуп турар. Ам ол кижиниң ол ынчап кожай апарганының дугайында мээң ам сонуургап, ынчаандыр дыңнап билгеним, анаа чер ээзинге таварышкан деп ынчаандыр чугаалаар болуп турар ам. Ам ол ам чер ээзи-биле таварышкаш, ам кандыг-ла ийик, ам черле шажын-чүдүлгеде-даа ындыг күчү-күштүг, оран-делегей ээлери амылыглар ужурашкаш, шала ындыг садыглажыр, даңгырак бээр ындыг чүүл бар болуп турар аан. Ам ол-ла даңгырааның ам мээң ам даап бодап турарымга болза, ам дээри самдар кылдыр, чежемениң-даа сан чок кылдыр, кожай кылдыр байыдаа берип, черле самдар кылдыр алдынып чоруур сен деп, мындыг-ла хевирлиг даңгыраан тудуп чораан деп, ам ол амыдырал-чуртталгазында ол бадыткаттынып чоруур. Маңга-аңгы ындыг төөгүлерден дыңнаарга, бир ол чер ээзи Диирең-биле таварышкаш, шыдыраалааш ажып каан-даа кижи дээр, аңгы-аңгы черлер. Ийе, ол черлерниң ам даңгырак бээр боор, удур-дедир ам ынаар бир-ле черни челээр, ам орнуңга ам сан чок бай боор сен дээн ол дээн-не. Ам 3 чылда бир катап корунчуг кылдыр, каас-кояа кылдыр кеттингеш, хамык черин Тыва шаңчы хайындырып алгаш, тыва давачайын чедип алгаш, шөрү-сөңүн тудуп алгаш, ол-ла бээр-ле үнүпкеш, 3 хонгаш чидип, чидип, чедип кээр кижи дээр чораан. Бо тала черлерде. Ийе. Ам бо ынчалла бо улустуң чугаазы-биле бо ам Эдегейниң бо Дулаан-Кара дээш бо аңаа черле анаа ындыг хуулгаазын ындыг чүүлдер, шала ындыг хамшуу кижилерниң база күзүңгү тудуп аар дээр база мында-ла дээр бо, бо Эдегейниң бо Дулаан-Кара кезээнде деп. Ам ол баргаш, ол таварышкан чер ээзи-биле ам эдек хөөрежип. Ам ол ам даңгырааңны тудуп чор мен дээш-ле ам өргүл-сөңүн кылып, мынчап чораан боор деп. Катай хөөрежип тудуп, ам шиме арагазын ижип. Бо болза-даа кандыг дээр-ле, анаа ам черле бай-шыыраан дугайында ам бо черниң чурттакчы чону болгаш бүдүн ам республикада ам алгый берген. 100 чылда төрүттүнген Тываның онзагай кижилери деп номда безин кирген кижи ол. Ам ынчаарга ам ол кижиниң ам бай-шыдалының дугайында ам ындыг тоолчургу, ам легенда дээр-ле болгай. Легендалар болза ам дээрге бо ам дыка хөй. Боду маа мал малдап-даа турган болза ам дээрге, бо чаа бо комбинатка-даа, маа-даа база ажылдап турган дээр, ол үеде ам суурун чуртталга. Ам кожай кончуг мал кежи ам ол үеде ам аатам СССР үезинде улус дүк-дак база хүлээр ам сан чок кожай турган болуп турар. Ынчаарга ам чүл дээрге маа келгеш, ажылдап кээп турар үеде ам ол үеде Кызыл бажалыкка турган аэропорт, самолёт чаңгыс Красноярскыже безин, мээң дыңнааным, хүнде дөрт катап ужуп турган дээр. Ам ол ынчаар ужуп турар ужар хемени көрүп алгаш: «Оо, бо чүвениң солуну але, бо кандыг чүвел?» – деп айтырар. Ол дээрге кижилер сөөртүп ужуп турар ужар хеме-дир дээрге, «Өртээ каш, мен садып аайн» деп чораан деп, ындыг чугаазы база бар. Ам оон аңгыда чон аразында чогум бо черниң кижилери ам хемчик улузу өрге эжи-даа чивес улус дийин. А мындыг-даа болза каан дээрге, өргелээр деп мындыг чугаа тыптып келген дээр. Ам ол өргелээр дээр ам кандыг дээрге, алызында ооң артыжы артында Самдоргажай ам ол хамык акша-көпеегин, ол үеде 25-тиң кончуг Ленин баштыг акшаларын дүрүп-дүрүп, дүрүп, арага-шилинге суккаш, мен мону канчаар мен дээш, өрге үңгүрлеринге чажып турган кижи дээр. Оон тыппайн баар кижи дээр бе? Оон улус ону ам дилеп, ынчап өргелээр деп чугаалажы берген болуп турар аан. Өрге, өрге, өргелээр бис деп-ле. Айырыкында чии-даа дээш эвес, канчаар-даа дээш эвес, ол Самдоргажайдан сукпаан акшаларын дилеп. Ам боду шуут ол-ла кайда сукпаан чүвезин-даа билбес, акша-даа чок база, түңү база билбес, санавас, мындыг-ла чораан дээр болгай. Хоорайга бажың-балгат көрүпкеш, каът-пайын садып аар деп бар идел. Чаа, ханам, ындыг черлер шуут эңдере, шынап чогум саткаш берип турган черлери база бар. Суму-самыларга база ам ол үеде 51, 52 деп машиналарны шуут чаазы-биле саткаш, ынчалдыр боду чүү дээр, ам меценат дээр болгай ам. Бо үеде ынчалдыр база дузалап турган черлер-даа эңдере. Анаа дилеп берип турган кижи дээр боду. Ам өө база самдар. Ам улустуң чугаазын дыңнаарга, 2 саарзы кидик кедип алган, чайын безин орбак-сарбак ындыг өшкү кежи чеңи чоктуг-даа кылаштап чоруур деп, ынчалдыр ам чугаалаар. Ам ол ам черле чугаалаан, ам черле бодунуң алдынып чорууру-биле ынчалдыр база тудуп чораан ам кончуг кижи дийин-ле. Дайын үезинде бир кижиден дыңнааным, дайын үезинде келгеш, Самдоргажайның ам ол дайынга ам дузалажыр дээштиң, ам ол хөй малын база үзүп алгаш барган. Ооң соонда хоюн муң-муң-биле ынчалдыр болза үзүп аппаргаш, каш арттырып калгаш, ооң соонда чоруптарга, бир болбаанда, ханам, саадаваан дээр, база ол хире кылдыр көвүдей берген турар дээр. Ам ол ам бирде ханам чугаалаар, демин эгезинде чугаалааным ол дийин, хуулгаазын ышкаш ам ол чүүл болза ам чүгле сүзүк-бүзүрел-биле ынчалдыр тыва культураны, ёзу-чаңчылды билир улустуң сайгарып каар мындыг төөгүлүг кижизи дийин-ле. Бо-ла кезек чер бо че, ол ийиниң чурттары. Бо-ла-дыр бо, Эдегей деп. Ам ынаар ханам дем чоруп турган чер ол дийин-ле, кончуг көктүг-шыктыг черлер ам бо бээр, бо хөл чанында мында келген ам. Дөмей-ле ам бо ынчалдыр чоруп каар ам, Эдегей. Дулаан-Кара, Эдегей суглар ол чай. Ийе. Чаа. бо Барыын-Хемчик кожууннуң девискээринде туруп турарым база бир СССР үезиниң кончуг улуг тудуу деп чугаалаар бе? Улуг мындыг комбинат, даг-дүгү комбинаты, асбест ийин але. Асбест комбинаты ам бо Ак-Довуракка маңаа турган. Баштай Тыва Арат Республика турар өйде-ле баштайгы шинчээчилер бо хамык кижи мону казып-кузуп эгелей бээрге, бистиң нояннар үгер-даа хайдып, үгер-даа силер чөпшээревейн турган чүве дээн. Ооң соонда келгеш, ам Польшадан бир экспедиция кижи кээп казып эгелээш, ана хол-хал-биле казып эгелээш. Ооң соонда кезек хан ыяш-даш бадырып келгеш, маңаа хан бичии хемчээлдиг кылып эгелеп чыдырда, ооң соонда хан бо дайын-дуйну эгелей берген өйде элээн кезек када доңуруп кааш, ооң соонда ам эрткен 100 чылдың ам 50-60 чылдарында эле бо коммунизм үезинде база маңаа улуг даг-дүгү комбинадын ам бистиң артывыста көрүп тур силер, бо ам бир чамдык кезээ-дир, чамдык улуг-улуг кезектерин бузуп база каапкан, үптээр черин үптеп каапкан. Ооң соонда ол комбинат кончуг ажылдап турган үезинде чылдың түңнели-биле черле чүс-чүс тонна асбестти болза маңаа кылгаш, соңгаар ажыргылап каапкан. Чогум болза маңаа чанынга ам шифер азы ындыг хевирлиг завод кылып каан болза, ол даг-дүгүн алгаш, шифер-шафер, ындыг тудугга ажыглаар чүүлдер кылдыр ажыглай берип болур турган. Ооң соонда ам 90 чылдарда-ла СССР буурап дүжерге, ооң-биле катай ажылын соксаткаш, бо комбинат база буурап дүшкен болуп турар. Чүл дээрге маңаа ам кончуг сайзырап турган үезинде всесоюзный стройка чүү дээр чүвел, ындыг хевирлиг, бүдүн чүгле Тывадан эвес, бүдүн Союзтан болза хамык аныяктар, комсомолдар кээп маңаа ажылдап, ол кезек кончуг ажылдап турган үезинде, ийе, бо чүгле бо каът бажыңнарлыг, бостай бо хамык черлерге болза ам 15 муң чедип турган дээр кижиниң саны. Чогум харын ам бо комбинат-даа, ооң соонда бо каът бажыңнарлыг ам бо чер, бо тус черниң улузунуң чугаалаары-биле постоянный дээр-ле, бостай-даа дээр. Ол кезек каът бажыңнар, бо улуг-улуг мындыг тудугларны болза ам ооң баарынга ам дем кара-даш зону турган, ам болза хөй-ле херектеннер бо хамык улуг-улуг тудугларны кылгылап каан дээр. Ам ооң соонда-ла ашактардан дыңнаарга, тудугларны кылып-кылып каарга, ооң соонда ам дем шаандакы СССР-ниң солуннарынга комсомолдуң күжү-биле кылып каан мындыг-мындыг комбинат, тудуглар дээштиң ам солун база дөмей-ле харын ам ынаар кире бээр чүве ыйнаан ол. Кара-даш зонунче кире бээр. Ону номчааш, кончуг эрлериң, херектеннериң ана алгыржыптар чүве дээр-ле болгай ам. Шыны херек, ол улустуң күжү-биле кылып каан турган чүве ийин але. Ынчангаш мооң СССР дүжүп, бо комбинат дүжүп турар өйде безин маңаа чүгле комбинат иштинге 1500 хире кижи ажылдап турган-дыр, көрем. База харын ам бо улуг-улуг кижилерниң чугаалап турары-биле алырга, хөй кижи ажыл-хожулдуг-даа турган, акша-төгериктиг-даа турган, сайзыралдыг үеде кончуг ындыг эки кылдыр ажылдап турган. А мээң билирим, бир кезек үеде бо Ак-Довуракка, бо кезек черге болза ам чайгы үелерде суг кончуг концерт, тоглаа, хамык чүве шупту маңаа болур. Кызыл хоорайдан-даа хамык кижи бээр бадар. Дем ол бистиң кончуг акыларывыс Центр-Азия, Азия төвү деп ындыг бөлүктүң дем Борис Балчырович, Олег Сарыглар Доржулдаевич дээш бо акыларывыстың улуг концерттери болза маңаа болур турган дээр, улустуң чугаазы-биле алырга. База ындыг улуг-ла ындыг сайзыралдыг, кончуг ындыг чер турган дийин бо Ак-Довурак. Ынчангаш ам кончуг улуг комбинады бо бистиң артывыста көргүзүп турар ам бостай. Чогум Ак-Довурак, бо Постоянный дээрге ам аңгы муниципалдыг мындыг аңгы чер болуп турар. Барыын-Хемчик кожуундан аңгыда бир ындыг кожуун хевирлиг азы хоорай хевирлиг аңгыланып турар. Ынчалза-даа ам девискээринде турар боорга, бис ам ону даттырып көргүзүп турар бис, ынчангаштың бо бистиң артывыста көстүп турар «Тува Асбест». Ам бо бис «Эне Тывам» деп дамчыдылганы тырттырып чорааш-ла, Тес-Хем кожуунну тырттырып турар үевисте Тес-Хемниң Берт-Дагга бо кончуг совет эвилелиниң маадырының дугайында элээн чугааны кылган турган бис. Хомушку Чүргүй-оол Намгаевич маадырывыстың дугайында. Аа, чугаалап турарывыста база чугаалап турган бис, бо дээрге чурттап чораан чери деп. Ам бо Барыын-Хемчик кожууннуң Хөнделең сумузунда чедип келдивис. Бо болза ам бо маадырның шуут-ла төрүттүнген болгаш өскен, өөренип чораан, төрээн чурту бо болуп турар. Ынчангаш бо төрээн чуртунда чаңгыс чер-чурттуглары, салгалдары, төргүл-төрели дээн хевирлиг бо мындыг улус болза мындыг тураскаалды, хөрек тураскаалын болза салган. Ынчангаш ам кончуг чараш кылдыр, алдын-алчак кылдыр ынчаар кылып каан, даңгис бөргүн кедип алган. Маадырның хөрээниң тураскаалы бо. Ынчангаш ам чыл санында болза ам мында болза хамык чон сактып, ону демдеглеп, мындыг венокту салып дээн хевирлиг черле. Ам бо чылын 80 чыл база, улуг тиилелгениң 80 чылы база болган болгаш, ында ам кончуг белеткелдиг, улуг байырлыг хемчээлге база каш хонук бурунгаар майда болуп эрткен. Ам бо тус черниң кижилериниң чугаазы-биле ам черле ниити тарай бергенде Хомушку Чүргүй-оол Намгаевич деп турар аан. Ам бо тус черниң кижилериниң чугаалап турары болза, чогум боду күжүгет кижи деп база турар. Фамилиязы күжүгет кижи деп турар. Ам чүге Хомушку апарган дээрге, ол шериглээрде, эмчилеп турар үеде, ам шериг оолдарын ам чанагаштап алгаш шинчилеп турар үеде, мурнунда эжи, Хомушку фамилиялыг эжи шинчиткеш эрте бээрге, эпчоксунгаш, ыяткаш, баштактанып база турду-ла ыйнаан харын ам. Хомушку база-ла Хомушку дег адай хаапкаш, эрте берген кижи дээр. Оон соонда ол чаан ол саавыр ынчалдыр Хомушку кылдыр кире берген деп, бо тус черниң кижилери ынчаар чугаалап турар. Бо Хөнделең кижилери. Ынчангаш ам бо маадырның, Намгаевич маадырывыстың чуртунда база аалдап кээп турарывыс бо. Ынчангаш ам бо маадырывыстың чуртунда кээп, бо төп кудумчузу база Чүргүй-оол аттыг кудумчуда база Барыын-Хемчик кожууннуң дамчыдылгазын база доозуп, болдунар шаа-биле черле элээн кожуунну тырттырдывыс. Бир-бир кезек черлерге ындыг археологтар-даа апарган турдувус. Ажыдыышкын кылган-даа ышкаш, бир-бир сактып кээрге, өгбелерге ужурашкан-даа ышкаш, Эдегей хоозунда-даа көрдүвүс харын ам. Чамдык-чамдык барып четтикпээн черлеривис база харын ам чуртталга оон-даа узун айырбас. Ооң соонда база үе бар ыйнаан деп, ынчаар чонувуска дамчыдып тур бис. Ынчангаш дараазында Тывавыстың бир кайгамчык кожууннарга ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай. Барыын-Хемчик кым